Kandidatu foun PNTL tinan 2025 ne'ebé pasa iha prova kulturál besik 13.000. Kandidatu sira ne'ebé mak foin lalais pasa iha selesaun dokumentus ba rekrutamentu PNTL, hafoin tuir fali prova kulturál iha loron 12 fulan Outubru tinan ne'e, na'in 12.996 mak pasa. Portavós Komisaun Rekrutamentu PNTL, Superintendente António da Luz hateten, kandidatu sira ne'ebé pasa iha prova kulturál ne'e sei tuir fali teste fíziku no kontinua ba entrevista profisionál. Bazeia ba alterasaun dahuluk, diploma ministeriál númeru 17/2025, 25 de junho, ba diploma ministeriál 37/2025, 10 de outubro, ne'ebé halo alterasaun kona-ba rezultadu teste husi eliminatóriu ba fali akumulativu, exetu prova médiku, se aplika, aptu no la aptu. Tanba ne'e, husu ba kandidatu sira ne'ebé partisipa ona prova kulturál atu mai tuir prova aptidaun fízika, entrevista profisionál no prova psikolojia. Kandidatu sira ne'ebé mak mai tuir teste, kandidatu sira ne'ebé partisipa ona prova aptidaun, ba partisipa iha prova aptidaun fíziku, entrevista no profisionál, no prova kulturál kada loron ema 300. Iha dadeer 150, hahú husi tuku 7 ho balun to'o tuku 12 ho balun. Lorokraik kandidatu 150, hahú oras tuku 1 ho balun to'o tuku 5 ho balun. Ba kandidatu sira ne'ebé tuir ona prova aptidaun fíziku iha dadeer, sei kontinua ho entrevista profisionál. Iha parte lorokraik no dadeer sei kontinua kedas ho teste psikolojia. Ba kandidatu ne'ebé tuir ona prova aptidaun fízika iha lorokraik sei kontinua entrevista profisionál iha dadeer loron tuirmai no kontinua halo teste psikolojia nian. Dokumentu no materiál ne'ebé maka kandidatu sira presiza lori maka hanesan tuirmai. Primeiru, kartaun eleitorál orijinál ou billete identidade. Rua, resibu prova kulturál nian. Tuir oráriu ne'ebé iha, kandidatu sira ne'ebé mak pasa ona iha prova kulturál sei tuir teste fíziku hahú iha loron 6 fulan Novembru to'o loron 30 fulan Dezembru tinan 2025, iha Sentru Formasaun Polísia Comoro, Dili. Lúcio Correia, GMN.